Levadia äärekaitsja ja Markus Jürgenson täna Viljandist 3-0 võit. Kõrvalt tundus, et teie jaoks üsnagi selline rutiinne lihtne, et tulevik väga ohtlikuks ei saanud. Jah, aga et, ega me seda, see tähendab, et seda mängu kergelt või lihtsalt võitsime. Et järjekordselt see näitab meie head ettevalmistust ja me teadsime, et me peame andma endast maksimumi, et siit 3 punkti kätte saada ja see on õnnestus. Esimene poolaeg 3-0 kõik väravad said löödud. Kas teisel lasite ka võib-olla natukene järele või andis Viljandi endast rohkem? No, ei tea, ei oskagi öelda, et teisel poolel nii palju väravalimise võimalusi tulnud. Et, no, eks muidugi vastane tegi ka omad järelsed sellest ja eks võib-olla psühholoogia hakkas mängima meil, et 3-0 ja aga hea meel on nulli üle taga, et selle üle võib rõõmus olla täna. Sul oli endal seal üks väike vahejuhtum, kus said vere välja ja asjad. Räägi täpselt, mis seal toimus? Ei vastane, ütles me pea palli ja lihtsalt tema õlg leidis minu nina ja suu üles, et ega seal ta midagi tahtlikult ei teinud, et oli kohtunikuga ka väike vaidlus, et lihtsalt profilaktika mõttes sõike vestlus. Nüüd rasked mängud tulekul Kalju, Flora ja Paide järjest. Kui palju te, ütleme, vaatate tagasi sellele eelmisele perioodile ja kui palju nüüd need mängud võivad siin hooaja kokku võttes juba määrama hakata? No, vara veel, et määrama hakkaks, aga selles mõttes on hea, et me alles mängisime nende kõigiga ja pole vaja nagu kaugelt näiteid otsida, et võtame videod lahti ja vaatame üle ja nüüd tänasest hetkest hakkame nendeks mängudeks või järgmiseks mängus valmistama, et ega me kaugemale vaatame üks mäng. Okei, aitäh ja edu! Ja, aitäh.